nembe Allah paring pangandika laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Lamnya pun lam takkid, bener-bener temen nggon ingsun nitahke menungsa kuwi kanthi titah kang sak becik-becike bentuk. Sungguh aku ciptakan manusia itu dalam bentuk yang paling sempurna. Niki dalam fisik, bahasane Aakim napa? Casing, adah bentuknya. Dereng isinipun wonten surat Al-Isra Allah maringaken penjelasan. Walaqad karamna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum minat thayyibat ila akhir ayat. Walaqad karamna, dan sungguh aku muliakan bani adama, hidupnya anak-anak cucu Adam yang bisa aku bawa hidup di daratan dan di lautan. Cobi napa boten elok Pak Bu? Menungso menika gadah swiwi boten? Ning saged mabur jalaran Allah memberikan kecer. Nek rumiyin dereng enten pesawat nika enten cerita Kiai kuwi ora tahu salat neng kene, salate Jumat neng Mekah, numpak sajadah. Didongengke ngeten niku nggih percaya, ning basa enten pesawat pret ora bakal ngandel. Nah, terus saged gesang wonten ing lautan berbulan-bulan di atas kapal. Nek wong dhisik niku diceritani wong kuwi iso mlaku ning dhuwur segara. Nah, kalah kalih kenyataan sakniki nyabrang segara nggawa kanca jumlahe 400 wong, saged mabur nggawa kanca 350 sampai 500 saged mabur bareng-bareng. Pondok nitis pesawat to. Lho kados ngoten Gusti Allah nggenipun paring. Ning menawi kula lan panjenengan niki mriksani kawontenan sak menika dos pundi nggih kula panjenengan nanggapi. Kados ingkang kula aturaken hadis kala wau, mila judule hidup di akhir zaman. I'lamu rahimakumullah. Ngerti kabeh sira marang welase Allah marang sira. Annakum fi zaman, temen sira kabeh wis ana sawijining zaman, di waktu zaman yang ing kula panjenengan menika zamane kados pundi? Al-qailu fihi bil haqi qalil. Orang yang berkata benar, orang yang berkata hak tinggal sedikit. Enggak, sakniki diwaca kahanan. Piyantun sing wantun ngendika barang bener al-haq dari Allah kantun sithik. Leres apa badan? Nomor kali walisani ngani sidqi kalilun. Lesan-lesan yang mengatakan kebenaran menjadi keluh. Piyantun sing badhe ngendika bener wis dadi pelo, sebab wis ditapuki atusan ewon sak koper. Dadi pelo Bu. Niki leres napa mboten? Oh ternyata zaman Nabi wis paring cecolo datang kita sedaya, sekarang kita rasakan betul. Nomor 3, wallazimu lil haqqi dalilun. Orang yang mau menegakkan kebenaran dihina-hinakan. Sakniki wong bener disia-sia.
wong sing menegakkan keadilan diguak ra kanggo. Nomor sekawan, ahluhu mu'tafiqunal isyan. Banyak keluarga-keluarga yang banyak durhaka kepada Allah sauntawis pengajian teng pundi-pundi. Ning kemaksiatan ya di mana-mana ada. Bahkan nuwun sewu, korupsi di Indonesia sampun menggurita. Paham Bu, Pak? Adi piye wos kene tangan kabeh guritane tangane pirang-pirang to. Kabeh do korupsi. Mila kari nunggu Allah memberikan peringatan. Lah terus awake dhewe pripun? Nggih mengke kula aturaken. Nomor gangsal mustabalighuna alal adkhan. Semuanya memilih kata-kata yang bagus untuk mengambil muka, pencitraan niki dilongkas. Pemilu. Padahal janjane awake dhewe nek kelingan wal jinah nika nggih kelingan mboten. Pripun? Aja sok gampang. Apa nggih? Yen to amung. Nah. Jane wal jinah ki ya wis kata-katane dinyanyikke nggih pun jadi nasihat. Dan kenyataan saya itu banyak orang yang manis katanya tapi kejam hatinya. Kebijakan-kebijakannya merugikan yang dulu memilih. Ya ora salah lah milih kok ya salah. Mula mang baleni meh. Sok tanggal pinten nika tahun 24. Kula lajengaken rumiyin. Wau nganti kesupen sing nomor gangsal semuanya dalam orasinya, pidatonya, dakwahnya dengan mengambil kata-kata yang manis, kata-kata yang menarik. Dasar provokator. Tetapi itu semuanya adalah lamis, hanya mencari muka, bendilem, pencitraan, dan dipilih. Nomor 6, fatahum arimun, pemudanya keras kepala. Pon, saat niki niku di sekolah akan dihilangkan pendidikan agama, akan dirubah menjadi pendidikan akhlak, pendidikan Pancasila. Wong wis rada ora Pancasila kok. Saya bangga menjadi anak PKI. Jelas-jelas PKI itu ndak ada memang, tapi ideologinya tasih tidak percaya kepada Tuhan. Padahal Pancasila ketuhanan yang Maha Esa itu nomor 1. Zaman Pak Karno diusulke ngisor dewe. Tapi perjuangan para ulama-ulama Islam Indonesia tetap menjadi nomor 1. Sekarang mau dihilangkan. Tinggal napa? Eka Sila diperes jadi kaya ngono wis cetha kok 4865 sejarah cethane kaya ngono. Ning sing keri-keri niki sak ngisor kula mboten ngerti sejarah niku. Maka bagaimana dibalik? Lah oleh karena itu monggo nggih anak-anakku tapak suci ngerti ya sejarah, kudu ngerti tenan. Sebab sejarah masuknya Islam itu dari pedagang-pedagang Gujarat boten. Sayyidina Ali hanya dirubah. Ini ya amarga dhisik orang ngerti sejarah, dan itu ada dokumen di luar negeri. Dan pemerintah masyarakat Indonesia ingin untuk sejarah itu dibenarkan dari dokumen yang ada dulu.
Sababuhum asimun. Yang ketujuh, orang tuanya tidak memberikan contoh bahkan berbuat dosa. Kamangka enten istilah buah itu tidak akan jatuh jauh dari ning nggih enten nek wete ning pinggir kali kuwi wae jebloke adwoh. Lah kuwi ra kecuali, Pak. Pancen dadi bocah gelandangan. Wa ngalimun munafikun. Pripun iki tersan? Sing kula aturke kala wau-pun. Orang-orang yang dianggap pandai agama sudah berubah menjadi orang-orang munafik. Niki enggak napa mboten niki? Wa ngalimun munafikun. Kasus dereng nganti adoh. Jenengan tepang kalih ngabalin mboten? Ali ngabalin. Kula mboten kenal. Ane mong ngerti enten YouTube. Le membela Pondok Zaitun pripun? Luar biasa. Terus Pondok Zaitun pripun sakniki? Nah, di dalamnya terdapat apa ketika di orang arek pondok pesantren kok jerone enten narkoba pripun? Jadi mengkedok sedaya kedok kabeh niku dalam rangka hanya meraih matangung qalil, kenikmatan yang kecil yaitu dunia. Apa nek jabatan kuwi ora bakal pensiun. Lho Mas Eko iki senior kula niku pengawas kula nggih pensiun. Kula dhewe nggih pensiun, wis ra duwe kewajiban apa-apa. Nah, pun merdeka, ning yo urung merdeka, Mas. Wong jarene bensin ra diundhake meneng-meneng dalde. Nah, tol barang niku coba tol niku bola-bali mundhak, raketan ya mung 2000 ping kok. Nah. Maka zaman itu Allah Rasulullah sampun terangaken sing dianggap ngalim, sing dianggap ngerti agama, sing dianggap ahli ilmu malah jadi munafik pun enten. 9 wa qari'uhum mumadikun. Para ahli baca Al-Quran itu hanya di bibir, tidak sampai hati. Kata ning muga-muga pondoke tahfidz nggone dhewe mboten betul-betul dilaksanakan. Karena Al-Quran memang dibaca, tetapi Al-Quran itu fungsinya kasebat wonten surat Yunus ayat 57. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin. Ya ayyuhan nas, hai segenap manusia, qad ja'atkum, sungguh telah datang kepadamu mau'izatum mir rabbikum, pelajaran yang datang dari Rob Tuhan yang menciptakan kamu. Kleresan kalau dalu kula pikantuk undangan saking ulang tahun Trensen yang pidatonya Profesor Dr. Agus Purwanto luar biasa. Selama Indonesia dalam pendidikannya tidak dirubah, karena apa? Bahwa sains di dalam Al-Quran itu ada 800 ayat, sementara ayat-ayat fikih hanya berapa? Saya lupa disebutke. Nah, selama ini sing dibahas oleh umat Islam hanya pada di fikihnya, tentang yang 800 ayat-ayat alam semesta ini tidak. Mila Gus Pur dalam hal ini berharap tidak hanya satu Trensen di Sragen, bisa Trensen yang lain akan mampu menguasai alam ini
Karena apa? Umumipun wong Islam hanya sebagai konsumen, tidak menjadikan produk. Lah niki ternyata di dalam Al-Qur'an ini pelajaran dari Allah luar biasa. Mula kudu pinter ngaji tapak suci ya. Nggih. Karena apa? Gaman. Pak Koam iki sing ganti awakmu. Dan alhamdulillah Pak Koam menjadi contoh bahwa pelatih tapak suci yang mengawali jadi ketua PDM adalah Pak Koam. Pelatih tapak suci jadi ketua PDM. Kowe tak dongake sampeyan iso dadi ketua PWM. Ora mung PDM. Dan sekarang yang diganti juga ketuane dari tapak suci, sekretarisnya juga dari tapak suci. Iki Mas, jadi kader-kader tapak suci iki pelatih barang kuwi ora mung sekedar ragawi. Tapi tak cek sisan. Ikrar tapak suci sing nomor 6, ayo. Bandar. Bandar bareng. Nah, ini pelatih digatekke kayak sabuk biru kayak. Membentuk karakter yang bagus dan alhamdulillah setiap tanding. Dan ini kalau informasikan propor kemarin untuk lomba di Jawa Tengah, ngerti Mas? Pati apa Rembang? Rembang. Dari pencak silat itu ada 22 yang ditandingkan, berarti 22 emas. Tapak suci mendapat 15, berarti kan dikuasai. Nah, menjadi contoh. Diserahkan aja nganti kalah luwih masaran. Kembali pada ayat Al-Qur'an. Wa sifaul lima fisudur. Ini salah satu solusi, Pak, Bu. Solusi bagaimana dalam zaman akhir ini. Kita hidup di akhir zaman seperti apa? Harus betul-betul kuat memegang Al-Qur'an. Karena Al-Qur'an sebagai petunjuk menuju hidup sejahtera bahagia dunia akhirat. Wasifat ding sebagai obat dari sifat-sifat yang tadi depan saya sampaikan tidak akan bisa berubah tanpa dengan lewat Al-Qur'an. Nek wong Jawa pripun? Wis diwanci nek urung mati ora saged. Sagete diobati maca Quran. Yang ketiga fungsi Al-Quran hudan sebagai petunjuk. Yang keempat bentuk kasih sayang Allah. Seandainya manusia ini tidak diberikan wahyu oleh Allah, petunjuk dari Allah, kinten-kinten mengikuti napa Bapak Ibu? Hawa innan nafsa la ammaratum bisu. Bon. Maka kalau orang itu lepas dari Al-Quran pasti nuruti hawa nafsu, mangan jadi keplek ilat, jajan renek sing marem, pindah-pindah. Kula pun nate nggih ana. Maksudipun tahu dijak teng Solo, jarine arep golek raket karo sepatu. Teko Solo ya mung jajan neng soto Gading. Lah jajan soto teko Gading, mulih ada ya luwe neh. Aja nyoto neh. Jawabe sing duwe duit. Padahal fungsi makan itu apa? Untuk menyembuhkan lapar. Mula nek nuruti ilat bubrah. Nah. Oh kala-kala nggih. Dewangi aku sire. La yunadzibu saghirahum kabirahum. Di zaman ini sudah disebut oleh Rasulullah, dikatakan sing enom wis do ora ngurmati sing. Nah, le birru abaukum tabarrukum abnaukum. Berbaktilah kepada kedua orang tuamu, kelak kalau kamu sudah jadi orang, anak-anakmu akan berbakti kepadamu. Mula nek anak wong tua nyengeni bocah petakilan, alah kuwi rada karo pake. Kuwi dhisik pake ya peta.
Nek ora petakilan ya ora dadi kaya ngono kuwi. Kadang-kadang tadi kalau mau buah itu jatuh tidak jauh dari pohonnya. Begitu. Wala ya'ulu ghaniyuhum fakirun, sing sugih wis ora peduli marang si miskin. Lah inilah 11 isyarah yang Rasulullah sampaikan kepada kita, kepada umatnya, agar kita berhati-hati dalam mengarungi kehidupan. Bapak Ibu, wau sampun dipun terangaken, nek tiyang niku pun boten gondelan Quran, sementara kathah dados nyepelekke kalian Al-Quran pun diterangke Mas Ustadz ing ngajeng. Betapa pentingnya Al-Quran dalam kehidupan. Bahwa ancaman Allah dalam surat Al-A'raf, innalladzina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu abwabus sama wala yadkhulunal jannata hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. Sesungguhnya orang-orang yang mendustakan kepada ayat-ayat kami Al-Quran dan berlaku sombong terhadap Al-Quran, la tufattahu abwabus sama, tidak akan dibukakan pintu-pintu langitnya. Tegesipun setunggal donganya tidak sampai kepada Allah. Yang kedua, ketika mati roh dibawa oleh malaikat pencabut nyawa, ditolak oleh Allah, lepaskan roh itu, dia tidak kenal aku. Gampilipun arep mulih ngaku pake, wong kuwi dhisik orang ngaku aku, Pak murid mulih rene ngopo? Ya minggat kono. Maka dilemparlah roh itu, jatuh dan dimasukkan ke dalam, niku dalam tafsir Ibnu Katsir, ruangan yang sempit, pengap dan sumpek, gelap. Bahkan besok di akhirat napa? Wala yadkhulul jannata hatta yalijal jamalu fi samil khiyat. Wong sing uripe nggawa hawa nafsu tok sing dituruti, lepas dari Al-Quran, umumipun sami sombong. Niku mlebune swarga ngenteni nek sampun enten unta mlebet bolongane, bahasa Inggrisnya tangeh lamun. Ingkang kanthi 11 perkawis ingkang pun Rasulullah informasiaken kala wau niku sampun nyata wonten ing panggesangan kita. Mila pesanipun Allah dalam surat An-Nahl, wala tastaru bingahdillahi samanan qalila innama indallahi wa khairul lakum in kuntum ta'lamun ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqa wa lanajziyanna alladhina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun man amila shalihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wala tastaru bingahdillahi samanan qalila, dan janganlah kau jual belikan janjimu kepada Allah itu dengan harga murah. Bapak Ibu, kalau napa awake dhewe janji kalian Gusti Allah, Pak? Duk nalika Allah meniupkan ruh datang jasad kita. Alastu bi rabbikum? Bukankah aku ini Tuhanmu, hei manusia? Qalu bala syahidna. Niki nek mboten maca Quran awake dhewe ora ngerti nek tahu sumpah atau berjanji kepada Allah sebagai Tuhan Allah untuk disembah dan ditaati aturannya. Mila wonten mriki iman intinipun, ketika kita sudah iman kepada Allah, janganlah iman itu dijual dengan kenikmatan dunia. Ini asbabun nuzulnya ketika Nabi
diutus oleh Allah di negeri Mekah, yang lain-lain sebagian sahabat itu sudah mengikuti Rasulullah. Delalah situasinya Abu Sufyan, Abu Lahab, bangsa abu-abu niku. Mulai Indonesia niku nek wis abu-abu nggih sulit dikandani. Ora cetha wonge, ora cetha ijazahe, ora cetha keturunane, ora cetha programe, ora cetha-cetha ning sing milih ki ya ora cetha kok marahi kok. Dadi seneng sing ora pati remeng-remeng. Sing cetha ijazahe genah. Wis cetha wonge saleh, wis cetha wonge pinter, wis cetha dia keturunan pejuang kemerdekaan Indonesia, ya disia-sia kok. Pun paham maksud kula? Kaya awake dhewe ngerti arep melu sing ora ngerti. Antarane wong sing awas karo sing wong buta apa ya padha mawon. Alah mengke gak kalah melih, ora perkara kalah menang, sing penting awak iki milih miturut tuntunan agama. Menang kalah kuwi urusane Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Sing menentukan itu Allah, tapi kita tidak boleh lepas dari usaha dan berdoa. Ning awake dhewe iki isane mung berdoa. Lah nek berdoa ke Gus Kanjeng Nabi ora ngejak perang. Nggih napa mboten? Lah perangnya awake dhewe niki lho. Yang benar harus disampaikan terus disebarkan yang benar. Biar untuk menutup hoak-hoak, berita-berita sing salah dibenarkan, itu kita lawan seperti itu. Mila wonten mriki kula lan panjenengan dipun awisi dening Allah. Sudah dilarang diwasiat. Kowe aja pisan-pisan ngedol imanmu kanthi pengin mundunya. Niku wau kula aturaken asbabun nuzulnya. Setelah mendapat intimidasi, maka para sahabat yang sudah masuk Islam mengikuti Rasulullah tadi banyak yang balik jadi kafir. Karena apa? Diiming-iming, nek kowe balik kafir nyata hadiahi unta, kowe tak hadiahi rumah, kowe tak hadiah begini. Sami tak kalian sakniki? Kowe serasah nun sewu nek asu nika jegok. Rasa jegok kae. Mulai enten gambaran ning Quran niku enten anjing, enten kera, enten sawer to. Awake dhewe iki di era zaman edan. Cirine napa? Jaran mangan trasi, kere tekene wesi, maling lungguh. Kok maling lungguh kursi? Iya, pakaiannya jas dasi, tumpakane mercy. Sak tanda tangan ora miljatan tapi tril, wis barang rahasia. Tenan nok pripun lha kula atur niku kok. Lah mboten kula aturke ya ora tenan lah. Maling tekene wesi nek cilikan kula wong kere tekene wesi kere niku zaman rumiyin wong ra duwe diarani kere. Nek jaluk niku santun, lungguh neng ngarepan nggo kemploh bujuke amah, la nuwun den kepareng-paring den sak paringipun den nganggo den lho, termasuk kolam niki dijeluk Raden lho. Nek wam kana jupane sego rumiyin kuwi sego dibuntel godhong jati terus diwenehi sambel karo gereh sak ler. Kowe le ndongake sak depok. Masya Allah. Matur nuwun nggih Den. Mugi-mugi mugine akeh banget. Sakniki niku kerene tekene wesi turut dalan. Todhong. Bondo apa? Ya mesti pilih nyawa. Nah, bondo kena digoleki nyawa mung siji pun. Terus jaran mangan sakniki jenenge jaran mangan terasi niku dadi tradisine jaran mangan mboten. Wong jarane mangane suket rendeng dedak katul. Nek wis mangan terasi ning pasar wis diurarek wis ra ana tatanan. Dadi demokrasi sudah rusak. Sak karepe kono jaran lar mangan piye caramu kono?
nyemplaki kono nyemplaki kene, beker rono beker. Nggih napa mboten niki pun? Nah, maka satu solusinya adalah tegakkan iman. Insya Allah kalau sudah orang itu yakin kepada Allah dengan sifat Ar-Rahman dan Ar-Rahim, apapun yang menimpa kepada kita, kita akan selamat. Sebab apa? Dengan samanang kolila, jabatan bakal pensiun, harta benda mati ditinggal, istri yang dicintai, enten sejarah suami meninggal, istri nunggu telung bengi enten kuburan, mboten enten toh. Ternyata cintanya hanya sampai mati, tidak sehidup. Nah, innama indallahi wa khairul lakum, sesungguhnya apa yang ada di sisi Allah, yang dimiliki oleh Allah itu lebih baik bagi kamu. Allah mempunyai nikmat 100, yang 1% diberikan di dunia, yang 99 akan diberikan di akhirat. Mila Allah pesan pada ayat lain, wabtaghi fi ma atakallahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya waqsin ilaman asaa ilaik lan sak lajengipun. Allah ndawi golek ana lho. Gusti Allah wis anugerahkan rahmat marang sira wujud negeri kampung halaman akhirat, yang itu khairul lakum in kuntum lamun jika kamu mengetahui. Mangindakum yanfadu wa mangindallahi baq, apa saja yang kamu miliki semuanya akan berpisah. Mila Nabi ketika melihat umatipun langkung-langkung kados saat menika ngeten iki, Rasulullah periksa sedih Pak. Kesedihan Rasulullah itu ketika sudah saatnya sowan dipanggil. Apa yang terucap lesanipun Nabi? Istriku, anakku, ATM-ku, ngoten. Napa? Ummati, ummati, ummati. Karena Rasulullah sudah diberikan paham terhadap kehidupan di akhirat. Bagian yang neraka kaya ngapa siksane sing banget rekasane. Sampai mesake ummati, ya Allah, ummati kados pundi umat kula mangke. Do mboten manut kalian aturan penjenengan ya Allah. Umati selalu diingat Rasulullah itu. Tapi buatan istriku, anakku, bukan hartaku. Mangindakum yanfadu, apa yang kamu miliki semuanya berpisah. Maka ketika Nabi sedih itu, malaikat datang memberikan motivasi. Ngis masyita fa innaka mayitun wa akhbib ilaman akhbabta fa innaka mufarikuh wa'mal masyita fa innaka mujyabi. Pun Kanjeng Nabi kersanipun panjenengan tugasnya hanya menyampaikan, wis uripa sak karepmu, wong kowe bakale mati napa urip? Bakale mati. Kula lan panjenengan mati sakniki kersa mboten? Mesti kabeh jawab nggih ampun sakniki to Pak. Sebab pun dadi watake menungso. Panjenengan buka surat Jumat ayat 8. Qul, katakan ya Muhammad, innal mauta tafiruna anhu fa innahu mulaqikum summa turadduna ila alimil ghaibi wasyahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Katakan ya Muhammad kepada umatmu, sesungguhnya kematian yang kalian ingin lari itu sebenarnya kematian pasti akan menemuimu. Mila niki wau Mas Ustadz wau orang untuk solusinya adalah selalu ingat kematian. Tesih kemutan wau. Nah. Teng pundi mawon, delik teng pundi mawon mboten saged. Nek pun titi wancinipun mati ajal akan mendatangi. Yang kemudian summa turadduna ila alimil ghaibi wasyahada. Kemudian akan kembali menghadap Allah. Apa yang kita banggakan nek pun ngadep teng Gusti Allah? Omah magrong-magrong ditinggal. Suami sing ganteng, istri yang cantik, anak-anak yang dibanggakan,
ATM disangokke malah ra aman kuburane. Niki jane nek pun diterangke ngoten pun do paham kabeh janjane. Ning amarga begitu daya tarik kesenangan dunia itu luar biasa. Maka wonten mriki mangindakum yanfadu. Semua yang kamu miliki itu hanyalah titipan, akan pisah. Wa mangindallahi baq, sedangkan apa yang ada di sisi Allah itu kekal abadi. Nah niki kunci yang kedua. Walanajjanna alladziina sabaru ajrum bi ahsani ma kanu ya'malun. Kunci pertama adalah iman, kunci yang kedua sabar. Dan sungguh kami akan balas kepada mereka orang-orang yang sabar dengan pahala yang lebih baik daripada yang ia kerjakan. Sabar niku hurufe namung 3, sod, ba, ro. Sabara, mudah dan ringan diucapkan tapi berat. Sabar ala ngibadah, sabar ala musibah, sabar ala maksiat. Pon saniki awake dhewe continue mboten nggone ibadah teng Gusti Allah. Kalau continue itulah namanya sabar. Gremes sithik tek ra nang masjid, aku nek gremes ngelu kok. Lah ngelu tenan sanu. Ning apa ndak mangkat malah ra ngelu. Nah, niki kaitanipun kunci yang kedua. Man amila sholihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Barang siapa yang melakukan perbuatan baik, baik itu yang melakukan adalah laki-laki maupun perempuan, wa huwa mu'minun, di dalam melaksanakan perbuatan baik ngamal soleh tadi karena beriman kepada Allah, Allah menjamin, bukan saya, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah, maka sungguh aku Allah berikan kepadanya kehidupan yang baik. Yakin mboten Bapak Ibu? Masya Allah, alhamdulillah. Walanajziyannahum ajrum bi ahsani ma kanu ya'malun. Dalam perbuatan baik itu tidak hanya diberikan hidup yang baik, tapi amal perbuatannya akan diberikan balasan yang lebih baik dari apa yang dilakukan. Bu, Pak, salat niku nganggo paitan mboten? Nah, nganggo paitan. Napa tahu panjenengan ditarik? Nek mendem nganggo paitan mboten? Main nganggo paitan apa mboten? Selingkuh nganggo paitan mboten? Kabeh nganggo modal. Salat ra nganggo modal. Dora mangkat sebab ra ngerti batine. Padahal itu luar biasa. Satu, dihapus dosa-dosa kesalahan. Yang kedua, salat itu nyembah sinten? Nek eling kalih Gusti Allah jenenge pripun? Ala bi dzikrillah tatmainul qulub. Dengan sholat hatinya menjadi tenang. Sholat yang baik itu dilakukan dengan apa? Berjamaah. Nek awake dhewe rukun karo tangga teparo karo kanca nyenengke napa mboten? Duwe tangga jak padu terus uripe pripun? Lah, patah janjanipun ning dora gatekke. Ketoke ya salat ning tidak sunah Nabi, zaituneh. Kok jarang-jarang didalili nganggo Quran, ning dalile nggo majalis. Untuk majelis seperti berlonggar-longgarlah dalam majelis. Ojo sek-sekan, ojo dorongan sing longgar ndang lenggah kono. Orang nggo salat, wong Kanjeng Nabi dawuh sawu sufufakum kok. Rapatkan dan luruskan barisan, dengan merapatkan dan meluruskan barisan menyempurnakan salat. Di situ tidak ada perbedaan jenderal kalian kopral. Presiden karo tukang gaden, pejabat karo rakyat, tidak ada. Ketika sholat derajatnya sama, tergantung ilmu dan amalnya yang membedakan derajatnya. Oleh karena itu, kesimpulanipun setunggal, jagalah iman kita. Bu, Pak, kemanapun jagalah iman. Nek kula lan panjenengan sampun kiat imanipun dan istiqomah,
Allah paring keterangan innalladzina qalu rabbunallah summastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa absiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sementara Nabi ngendika menjaga iman di akhir zaman itu seperti memegang bara api panas rekoso berat. Nek kuat insyaallah tatanazzalu alaihimul malaika, Allah menurunkan malaikat-malaikatnya dengan membisikkan alla takhafu wala tahzan. Kowe urip dengan kondisi seperti ini enggak usah takut, janganlah kamu khawatir, matimu sudah dijamin masuk surga oleh Allah, dijanjikan. Masya Allah. Ini setunggal. Nomor kali sabar. Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullah la'alakum tuflihun. Nomor 3 wa'bud wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu. Jadi wong Islam kudu ikhlas melakukan segala syariatnya. Nek mboten ra kanggo ibadah. Kenapa tadi dikatakan Ustadz Allah menyesatkan? Ini kudu diterangke. Allah tidak menyesatkan. Allah tidak berbuat zalim kepada hamba-hambanya. Allah itu Ar-Rahman kok. Allah itu Ar-Rahim. Perlu kula terangkan sebagai penutup, Allah itu sudah menurunkan wahyu. Sudah mengutus utusan. Allah sampun nurunaken otak. Allah sudah memberikan hati. Wis diwai tuntunan, wis ana sing mrakteke tuntunan, terus kowe iso mikir, kowe duwe perasaan, kok kowe ora melu karo tuntunane Allah, walaupun kalimatnya barang siapa yang disesatkan oleh Allah tidak ada orang yang mendapat petunjuk. Maka keikhlasan itulah menjadi sarana untuk kita menjaga kehidupan kita di akhir zaman. Mugi-mugi Bapak Ibu ingkang sami kepareng rawuh termasuk anak-anak saya yang hadir di kesempatan ini untuk senantiasa satu menjaga akidah shahihah, kedua dengan mentaati aturan Allah dengan penuh kesabaran dan keikhlasan, terakhir perlu jihad kesungguhan di dalam menegakkan Islam dalam kehidupan. Wonten salah khilaf ngen kula matur kepareng pun paringi pangapunten. Nasrum minallah wa fatkum qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.